Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada siang hari ini kami akan melanjutkan pembacaan kitab Uqudul halaman 7, qauluhu fa in ata'nakum fala tabghu alaihinna sabila. Bismillahirrahmanirrahim. Dari bawah, baris 14 dari bawah halaman 7. Bismillahirrahmanirrahim. Fa in ata'nakum mukolamun nurut sapa nisa ing sira kabeh. Mukolamun nurut sapa nisa ing sira kabeh fima ing dalem barang silaima yuradu kang den karepaken apa ma minhunna saking nisa. Minhunna saking nisa fala tabghu muka ojo nuprih sira kabeh. Fala tabghu muka ojo nuprih sira kabeh ayatat lubu tegese ojo nuprih sira kabeh alaihinna ing ngatasé nisa. Alaihinna ing ngatasé nisa sabilan ing dalan ayung qori kon tegese dalan ila darbihinna maring mukul ing nisa. Ila darbihinna maring mukul nisa. Ka'alam tuwabbihuhunna kaya oleh melehaken sira kabeh ing nisa. Kaya oleh melehaken sira kabeh ing nisa alama ing ngatasé barang silaima madha kang wis kelewat apa ma. Madha kang wis kelewat apa ma. Fayan jarroh muka narik apa al amru perkara. Apa al amru perkara narik ilak darbi maring mukul. Ilak darbi maring mukul wa ya'udalan bali apa al khisamu para padu. Apa al khisamu para padu bali ja'alu balik dadekaken sira kabeh ma ing barang. Fa bali ja'alu kaya balik dadekaken sira kabeh ma ing barang silai makana kang ono apa ma minhunna saking nisa. Iku ka'alam yakun kaya ora tinemu apa ma. Iku ka'alam yakun kaya ora tinemu apa ma. Fa inna taibah muka satuhni wong kang taubat minadz dzambi saking dosa iku kaman kaya dini wong silaiman la dzamba kang ora ono dosa iku maujud lahu kadene man. Wa qala lan dawa sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daw man sabara ala khuluqi zaujati a'tahullah ta'ala mislama uti ayyuba alaihi salam minal ajri was sawab. Ing dawa man sabaka kala dan landau sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daw man sabara ing daw man sabara ila akhiri. Man utawi sapa ni wong iku sabara sabar sapa man ala khuluqi zaujatihi ing atase pekertini budi pekertini bojo wadone man. Ing ngatasi pekertini bojo wadone man aqtahu muka bakal maringi ing man sapa Allahu Allah taala maringi mislama ing ngumpamani barang silaima aqta kang maringi sapa Allah ing ma. Aqta kang maringi sapa Allah ing ma Ayyubah alaihi salamu ing Nabi Ayyub alaihi salam. Bayani ma minal ajri saking ganjaran wasawabi tegese ganjaran. Waman utai sapa ni wong wadon iku sabar sapa man sabar ala khuluqi zaujiha ing ngatasé pekertini bojo lanangi man. Aqtaha muka bakal maringi ing mar'ah ing zawj ing man sabarat sapa Allahu taala Allah taala maringi ajroman ing ganjarane wong silaiman kutila kang den pateni sapa man fi sabilillahi taala ing dalem bela agamane Allah. Waman utai sapa ni wong iku zalamat ngani ngoyo sapa man ngani ngoyo zauja ing bojo lanang iman. Wakallafat hulan merdi atau maksa sapa mang zalamat ing zaud ma ing barang silai malayuti kang ora mampu sapa zaud ing ma
wa adathu lan ngelaraaken sapa man zalamat ing zaud la'anatha muka nglaknat ing zaing man zalamat sapa malaikatur rahmati malaikat rahmat wa malaikatul azabilan malaikat azab lan malaikat azab. Waman utai soponi wong soponi watan iku sabarat sabar sopoman ala adidati ala adibati adiyati zaujiha ing ngatasé oleh nglarakaken bojo lanangi man ing ngatasé oleh nglarakaken bojo lanangi man Allahu muka bakal maringi ing man sabarat sapa Allahu ta'ala Allah ta'ala maringi sawaba Asyata ing ganjarani Siti Asyah ing padani ganjarani Siti Asyah wa Maryam binti Imran lan Maryam bin Imran kadza iku kaya mengkono-mengkoni hadis mazkur fil jawahiri ing dalam kitab jawahir lis Samarqandi markatue Imam Samarqandi wa qala sallallahu alaihi wasallam ayyuma imra'atin matat zawjuha wa zawjuha anha radin khalatil jannah. Bismillahirrahmanirrahim. Fa in ata'nakum fima yuradu minhunna fala tabghu ay taqlubu alaihinna sabila ay tariqan ila darbihinna ka'an tuwabbihuhunna ala ma madha fayanjarral amru ila darbi wa ya'udal khisam. Niki kemarin menjelaskan bahwa bagi seorang istri supaya taat kepada suami, tidak marah-marah kepada suami. Jadi kalau memang, sekarang fa'in ata'nakum, kalau memang istrimu itu taat terhadap apa yang kita inginkan, maka tidak ada jalan untuk memukul sang istri. Artinya apa? Maka tidak boleh memukul sang istri. Ya, tidak diperbolehkan sama sekali untuk memukul istrinya. Sebab apa? Sebab kalau memang seperti ini kita itu memukul sang istri, sampai itu kan mencaci maki sang istri, menghina sang istri, meremehkan sang istri, menyalahkan sang istri. Semua masalah dilimpahkan pada sang istri, gimana? Nah, itu tidak baik. Ini perkataan yang seperti itu, suami yang seperti itu ada termasuk suami yang kurang baik. Jadi kalau memang istri sudah taat, gimana ya? Jangan memukul, jangan mencaci maki. Kadang-kala salah biasanya salah sedikit marah-marah, itu biasanya kebiasaannya adalah tingkah laku seorang suami yang sudah mempunyai simpanan, yang sudah mempunyai istri simpanan, biasa seperti itu. Ini sedikit-sedikit salah, yang tua salah, enggak nawa salah terus. Itu tanda-tandanya seorang suami yang sudah punya istri simpanan. Jadi kalau memang istrinya sudah taat, jangan memukul. Tidak boleh memukul istri, bahkan sekalipun istrinya itu melawan atau gimana, sebaiknya jangan memukul. Itu lebih baik dari antara seorang suami yang ketika istrinya salah kemudian dipukul. Tapi kalau tidak, sebenarnya yang lebih baik, sekalipun istri itu punya salah bagaimanapun, maka suami sebaiknya memaafkan pada sang istri. Ini alam mamadu fanjarul amru ila darbi wa ya'udal khisamu balij'alu maka namin hunna ka alam yakun fa inna taiba min adzambi kaman la dzamba lahu. Jadi kalau memang istri yang sudah taat, tidak boleh memukul sang istri. Contohnya seperti
mencaci maki sang istri, menyalahkan sang istri, mengungkit-ungkit masa yang lalu yang sudah terlewatkan. Nah, dengan adanya seperti itu maka bisa menimbulkan pada pemukulan dan akan terjadi permusuhan kembali. Nah, untuk itu bali ja'alu makana minhunna ka'allam yakun fa inna ta'iba min minadz-dzambi kama la dzambalahu. Jadi kalau memang seperti itu gimana? Kalau memang nih istri punya salah, sebaiknya suami itu menyadari, sebaiknya suami itu memaafkan istri. Karena apa? Orang yang bertaubat dari dosa sama dengan orang yang tidak punya dosa sama sekali. Jadi akan lebih baik kalau saling memaafkan, punya kesalahan dibicarakan secara baik-baik, diatasi dengan kepala dingin. Wa qala sallallahu alaihi wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man sabara ala khuluqi zaujatihi a'tahu Allah ta'ala mislama a'ta Ayyub alaihi salam minal ajri was sawab. Jadi Rasulullah bersabda, man sabara ala khuluqi zaujati a'tahu Allah ta'ala mislama a'ta Ayyub alaihi salam minal ajri was sawab. Jadi bagi seorang suami yang sabar menghadapi istrinya yang tidak baik, maka Allah akan memberi pahala kepada suami sebagaimana pahala yang diberikan kepada Nabi Ayub. Besar, sangat besar sekali pahalanya seorang suami yang sabar terhadap istrinya. Artinya gimana? Istri punya salah dimaafkan, istrinya dimaafkan, bukan istri punya langsung main tangan melayang, salah sedikit melayang. Bukan seperti itu dalam ajaran Islam. Jadi dalam ajaran Islam sudah disebutkan antara memaafkan dan tidak itu lebih baik memaafkan, jangan pakai pukul. Kenapa? Sudah disebutkan kalau seorang suami memukul, faedahnya itu kembali pada diri sendiri. Kalau orang tua mengajar anak memukul anak, faedah kembali, kemaslahatannya kembali kepada anak. Kalau suami yang memukul, kemaslahatannya adalah kembali pada suami itu sendiri. Jadi makanya lebih baik memaafkan. Waman sabarat Waman sabar ala khuluqi zawji a'tahu Allah ta'ala ajra man qutila fi sabilillahi ta'ala. Wa man zalamat zawjaha wa kallaftu ma la yutiku wa adat la'anatha malaikatur rahmah wa malaikatul azab. Ini disini disebutkan bagi seorang istri yang sabar terhadap suami yang tidak punya akhlak, seorang suami yang selalu menyakiti, tapi orang perempuan tetap sabar selalu memaafkan suaminya, diginikan, minta maaf lagi, dimaafkan lagi, setiap hari pukul, setiap hari minta maaf, tetap istri itu memaafkan. Seorang istri yang seperti itu oleh Allah akan diberi pahala seperti pahalanya Siti Asiyah. Siti Asiyah adalah termasuk istri Fir'aun yang beriman kepada Nabi Musa. Dan imannya diketahui oleh Raja Fir'aun sehingga beliau, Siti Asiyah itu disiksa oleh suaminya sendiri, oleh Raja Fir'aun. Sebagai contoh, siapa yang membangkang, tidak mau mengakui saya sebagai ini, nanti nasibnya sama, akan dibunuh. Waman sabar ala khuluqin, jadi bagi seorang istri yang sabar terhadap suaminya yang tidak baik, maka pahalanya
sama dengan orang yang terbunuh dalam membela agama. Pahalanya sama dengan orang mati syahid. Sama dengan orang yang mati syahid. Wa Maryam binti Imran lan Siti Maryam bin Imran. Ini saya ulangi, bagi seorang istri yang menghina suami, menyakiti suami, atau seorang istri yang memaksa suaminya untuk melakukan suatu perkara yang tidak mampu atau menyakiti, seperti suaminya tukang becak minta jatah setiap hari 50.000, kan jelas tidak mungkin mampu. Jadi seorang suami yang istri seperti itu, tapi sabar sekarang istrinya seperti itu, gimana? Orang tersebut, laki-laki itu akan diberi pahala oleh Allah seperti pahalanya Siti Asyah. Siti Asyah istri Fir'aun yang disiksa lantaran beriman kepada Nabi Musa. Wa Maryam binti Imran lan Siti Maryam bin Imran. Kada kelawan kaya mengkono hadis mauqur fil Jawahir dalam kitab Jawahir asli Samarqandi katu Imam Samarqandi. Wa qala lan dawu sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, dawu ayyu mamra'atin matat wa zawjuha anha radin wa dakhalatil jannah. Jadi kalau bagi seorang istri yang dolim terhadap suaminya, yang memaksakan suami untuk melakukan suatu perkara yang dia tidak mampu, maka perempuan tersebut sama dengan Jadi kalau seorang suami yang sabar terhadap istrinya, maka dia akan diberi pahala seperti pahalanya Nabi Ayub. Tapi bagi seorang istri yang tahan dengan tingkah laku suami yang tidak baik, maka orang tersebut akan diberi pahala seperti pahala yang diberikan kepada Siti Asyah, kepada Siti Maryam binti Imran. Kada al-Jawahir wa qala lan dawus sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala lan dawus sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Samana lagi, waman utai soponi wong iku dolamat nganingoya sapa man zauja. Zaulangi qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man sabara ala khuluqi zaujati a'tahullah. Man utawi soponi wong iku sabar man ala khuluqi zaujatihi ing atase pekertini bojo wadon iman apa muka maringi ing man sapa Allah. Ini sudah tadi keterangannya sudah. Mislama ing umpamani barang masih lain ma'akto kang maringi sapa Allah Ayyuba ing Nabi Ayyub alaihissalam bayani milal ajri saking ganjaran wasawabilan tegese ganjaran. Waman utai sopan wong iku sabar sapa man ana khuluqi zauji ing atase pekertini bojo lanang iman. Atau muka bakal maringi ing man sapa Allah taala. Ini sudah ya. Sudah.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan dawu sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam dawu ayyumam ra'atin matat wa zawjuha anha radin dakhalatil jannah. Ing dawu ayyumam ra'atin. Ing dawu ayyumam ra'atin. Ayyumam ra'atin utawi endini. Ayyumam ra'atin utawi endini wong wadon iku matat mati. Ayyumam ra'atin utawi endini wong wadon iku matat mati. Iku matat mati sapa imro'ah. Iku matat mati sapa imro'ah wa zaujuha hali utawi bojo lanangi imro'ah. Wa zaujuha hali utawi bojo lanangi imro'ah anha saking imro'ah iku radin wong kang ridho. Iku radin wong kang ridho dakhalat moko manjing sapa imra al jannata ing swarga. Al jannata ing swarga ay ma'as sabikina serta tegese sertani wong kang dingin-dingin. Serta tegese sertani wong kang dingin-dingin. Ay ma'a ityani tegese sertani awak tegese sertani oleh nekani imro'ah nekani baki yatil makmurati kelawan sakerini piro-piro perkara kang den perintahaken. Aima ityani tegese oleh nekani imro'ah bi baqiyatil makmurati kelawan sakerini piro-piro perkara kang den perintah. Watajan nubil manhiyati lan oleh lan krono oleh ngedoi piro-piro barang kang den cegah lan oleh ngedoi piro-piro barang kang cegah. Rawahu ngriwatan ing hadis sapa At-Tirmidzi Imam Tirmidzi wa Ibnu Majah lan Ibnu Majah. Wa Ibnu Majah lan Ibnu Majah wal Hakim lan Imam Hakim an Ummi Salamah tegese Ummu Salamah. Wa qala lan dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh idza sholatil mar'a khamsatuha ayil maktubatil khamsah wa shamat syahraha ay ramadhana ghair ayyamil haidi wan nifas. Ya Allah. Wa qala sini wa qala sallallahu alaihi wasallam ayyumam ra'atin matat wa zawjuha anha radin dakhalatil jannah ay ma as-sabiqina ay ma ityaniha bi baqiyatil ma'murati wa tajannubil manhiyat. Rawahu At-Tirmidzi wa Ibnu Majah wal Hakim an Ummi Salamah. Rasulullah dawuh bagi seorang bila mana ada seorang istri meninggal dunia kemudian sang suami itu mengikhlaskan dan perempuan tadi suaminya dalam keadaan ridho. Suaminya dalam keadaan itu bagaimana? Maka sang istri tersebut akan dimasukkan ke dalam surga bersama orang-orang yang terdahulu. Jadi kalau ada nih seorang istri meninggal dunia, kemudian suaminya itu mengikhlaskan keberkahan istri. Istri tidak punya kesalahan atau gimana? Yang pasti suami itu memaafkan, maka orang tersebut akan dimasukkan ke dalam surga, mendapat pahala. Ai ma'as sabin tegese barang wong kang dingini, tegese sartane wong dingin-dingin. Ai ma istinati tegese sertani oleh nekani imro'ah
Bibaqiyatil makmurati kelawan sekerini piro-piro perkara kang den perintah wa tajannubil manhiyati lan ngedohi piro-piro barang kang den cegah. Barang kang den cegah. Rawahu ngriwayatkeun ing hadis sapa At-Tirmidzi Imam Tirmidzi wa Ibnu Majah lan Ibnu Majah wal Hakim lan Imam Hakim wa Ummi Salamah lan Ummi Salamah. Jadi kalau ada seorang istri meninggal dunia dan mendapat ridho dari sang suami, maka orang tersebut akan dimasukkan ke dalam surga bersama dengan para sahabat-sahabat Nabi. Aima ityaniha bi baqiyatil ma'murati wa tajannubis manhiyat. Jadi kalau seorang istri meninggal dunia nih, kemudian suaminya itu ikhlas, bahkan dia semasa hidupnya selalu nih memerintahkan pada perkara yang tidak baik dan menjauh perkara yang baik nih. Watajan melihat rawahu ngriwayataken ing hadis sapa At-Tirmidzi Imam Tirmidzi wa Ibnu Majah lan Imam Ibnu Majah wal Hakim lan Imam Hakim wa an Ummi Salamah saking Ummi Salamah an Ummi Salamah saking Ummi Salamah. Itu artinya di sini seorang istri yang mati dalam keadaan dapat ridho dari suami, dia akan masuk surga. Rasul dawuh, idza sholatil mar'a khamsan ay maktubah khamsa wa mat syahroha. Jadi ketika ini ada seorang perempuan yang sholatnya 5 waktu, wasomat dan puasa, pada siang harinya puasa, pada malam harinya dia ibadah, maka orang tersebut kata Allah akan dimasukkan ke dalam surga. Wa qala sallallahu alaihi wasallam lan dawu sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam dawu aima ityaniha tegese sertani oleh nekani imra'atin bi baqiyatil umuri bibaqiyatil ma'murati kelan sakeni piro-piro perkara kang den perintah wa tajannubil manhiyati lan oleh ngedohi piro-piro barang kang den cegah. Rawahu ngriwayatan ing hadis sapa At-Tirmidzi Imam Tirmidzi wa Ibnu Majah lan Ibnu Sudan ini. Nah, keliru, saya ulangi lagi. Wa qala lan dawu sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam dawu idza shallatil mar'atu khamsuha ayil maktubatu khamsa wa shama syahraha wa hafizat farjaha wa ata'at zawjaha qila la dukhulil jannah min ay abwabil jannati sittah. Wa qala dawu sapa Nabi idza shalat sapa al mar'atu wa wadon salat khamsa ing waktu limuni imro'ah ing waktu lima waktu imro'ah ayil maktubatil khamsa tegese pira-pira salat al khamsa kang den al khamsa kang limu apa maktubat wasomat lan poso sapa imro'ah poso syahraha ing mulani imro'ah ayat Ramadan tegese bulan Ramadan kaya ayamin aidi ing dalem liyane pira-pira dinane haid wan nifas lan nifas ingkang lamun kene apa haid wan nifas. Di sini maksud perempuan dapat ridho dari istri.
seperti melakukan perintah apa yang diperintahkan oleh suami selama tidak melanggar syariat Islam dia laksanakan. Dan watajannubil manhiyati, dan menjauhi perkara yang dilarang oleh yang dilarang. Firman tersebut diperintah pada perkara yang baik, sedangkan pada larangan dilarang tidak boleh melakukan. Wa qala lan dawu sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam dawu idza sholatil mar'a khamsa idza akan salat sapa al mar'atu wa huwatun khamsa kang limani ing waktu limuni imro'ah ing waktu limuni imro'ah ayil maktubati tegese pira-pira salat al khamsa kang limu apa maktubah wasomat lan poso sapa imro'ah syahroha ing bulani imro'ah ay Ramadan tegese bulan Ramadan wair ayyamil haidi haliliyani piro-piro tinu haid wan nifas lan nifas ingkan lamun tinu apa haidi wan nifas saking dini lawangi swarga cipta kang ngarepaken sira wa hadza utawi ikilah wahada utai kira-kira makulil jannata min ayyi awwab iku lil ikrahi krono are mulyaaken iku lil ikrahi krono are mulyaaken laha maring imrah la maring imrah rawahu ngriwataken hadis sapa al imamu imam Ahmad nyatani imam Ahmad nyatani Imam Ahmad. Waqala sallallahu alaihi wasallam idza shallatil mar'a khamsa ayil maktubatil khamsa wa shoma syaruha wa hafil farjaha wa ata'at zawjuha ay fi ghairi maksiatin. Rasul bersabda, jadi kalau ada seorang perempuan yang sholatnya berjamaah selama 1 bulan, ayu Ramadan ghairu ayam al-haid wan nifas ini. Jadi ini ada orang mengalami istihadah. Bagaimana? Maka haidnya dikembalikan kepada adah. Qalat idza shalla al-maktuba wa shamat syahraha ramadana wa ira ayyamil haid wan nifas in kana. Rasulullah bersabda ketika seorang istri itu melakukan perkara yang diperintah Allah dan menjauhi larangannya. Oh, di sini orang yang istri yang ikhlas berarti istri yang menjaga melakukan setiap perkara yang dilarang, menjauhi pertentangan. Nih, perkara yang dilarang dijauhi. Kembali lagi. Waqala, jadi bagi seorang istri yang meninggal melakukan sholat maktubah dan puasa di Ramadan ghairu ayyamil haid wan nifas in kana hafizat farjaha. Saya ulangi, bismillahirrahmanirrahim. Dari kami cukup sekian, apabila ada kurang lebihnya kami mohon maaf. Kami sebagai insan yang dhaif sudah tentu tidak akan terlepas dari salah.
Akhir kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.